Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсенче культурӑпа вӗрентӳ тата спорт учрежденийӗсем халӑхӑн пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме еплерех пулӑшнине республика Пуҫлӑхӗ патӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ку вӑл республика Пуҫлӑхӗ министрсемпе федераци тӳре-шарипе ирттернӗ кӑҫалхи пирвайхи канашлу пулчӗ. Кун йӗркинче кулленхи ыйтусем, чи малтан уявсемпе ҫыхӑннисем паллах. Пӗлтӗрхи раштавӑн 20-мӗшӗнчен тытӑнса кӑҫалхи кӑрлаҫӑн 13-мӗшӗччен республикӑра 200 ытла Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уяв каҫӗ йӗркеленӗ. Вӗсене 30 000 ытла ача тата унӑн ашшӗ-амӑш хутшӑннӑ, терӗ культура министрӗ Вадим Ефимов. Ҫакна та асӑнса хӑвармалла, 5000 сусӑр тата чухӑн ҫемьере ӳсекен ача ҫав уявсене тӳлевсӗрех пынӑ. Театрсенчи спектакльсене, концертсене, эстафетӑсене, презентацисене тата уяв акцийӗсене шута илсен вара республикӑри 187 000 шӑпӑрлан савӑннӑ вӗсенче. Чи маттур та пултаруллӑ шкул ачисем вара Мускавпа Чулхулари Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансем валли те ҫак кунсенче пайтах мероприяти йӗркеленӗ, палӑртрӗ спорт министрӗ Сергей Мельников. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртекен спортпа сывлӑх вунӑкунлӑхне хутшӑнса республикӑра 400 ытла мероприяти йӗркеленӗ. Чӑвашра пурӑнакан 334 000 ҫын йӗлтӗрпе чупса, конькипе ярӑнса, бассейнра ишсе сывлӑхӗсене ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортпа тата физкультурӑпа аппаланма мӗнпур ӳсӗмри ҫын валли тивӗҫлӗ условисем туса памалли ҫинчен каларӗ. Михаил Васильевич журналистсем пирки те манмарӗ, Раҫҫей пичечӗн кунӗпе ӑш-пиллӗн саламларӗ. Эпир халӑха тӗрӗс хыпарласси пирӗн ӗҫ-хӗлӗн тӗп тӗллевӗ пулнине аса илтерчӗ вӑл.